Makonyo amak ayah, untunglah di kampuang awak ko masih lai urang mambiasokan, mampadekkan, mambaco kalimat tauhid. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Untunglah di kampuang awak ko lai salalu urang mambaco kalimat tauhid, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yakin atau tidak, picayo atau tidak, kontraknyo datang, buangkek. Kalau awak pai bajalan, awak nak pai ka pasa, awak nak pai ka Pokan, awak nak pai ka Batam, awak nak pai Jakarta. Kalau amak ayah awak mimbau, laki bini awak mimbau, pulang. Bisa awak batangguah. Iyolah, den pulang nan kajap lai. Iyolah, den pulang nan suak agi. Sabarlah dulu, den duo ari lai baru den pulang. Tapi, kalau Allah Ta'ala nan nyuruah awak pulang, dak sompok batangguah. Lai paham soalnyo? Ka mano je lah awak pai, pulang nio, ndak bisa batangguah. Itu yang disebut dengan haknya Allah. Sabab awak ko miliknya Allah. Kalau lah paham awak, cubo ditengok nanti dalam kitab Tanwir Qulub, dalam kitab tasawuf itu, awak iko manuruik pandangan Allah Ta'ala, kalau ndak ado isi, duo je manuruik pandangan Allah Ta'ala. Partamo bingkai, yang kaduo bangkai. Ambo ulang baliak, awak di manuruik pandangan Allah Ta'ala di dalam kitab Tanwir Qulub, duo je manuruik pandangan Allah Ta'ala. Kalau ndak ado isi, yang partamo bingkai, yang kaduo bangkai. Ko nan duduak ko amak ayah, ko bingkai ka. Kalau ditukau kain deyan dengan kain safari, lah condong anggota dewan lo deyan. Tukau lo caloan den ko dengan calana jin, pakai baju kameja, sikek obuak, lah condong anak muda lo deyan. Bingkai. Ado dulu awak, wakatu den bapajia awak padang ko, di tangah ladang, buek uang-uang. Uang-uang sabuik awak, yo. Kalau dek zaman ko ado, cukuik lah kain buok, salawa buok, tu ndak babayia apo jo polo tu. Kalau kini dek urang jago, pandai, dihias lah dek kambiu pakuak umpamonyo, buek cano urang manuang, sagalo macam. Tu bingkai, indak cano apo je lah, bingkai. Yang kaduo, manuruik pandangan Allah Ta'ala, awak ko bangkai. Bangkai. Kalau bangkai tu apo? Ndak ado maknanyo doh. Ndak ado nilai doh. Cubolah tasurak bangkai, ndak ado surang juo nan tak jojok dengok. Mako amak ayah, jan awak mati dalam pacuma, jan awak manjadi bingkai, jan awak manjadi bangkai. Isilah di awak itu dari iduik wak yang ado kini ko, sisa-sisa iduik. Apo dek namo sisa iduik, Ustaz? Cubolah dah baco dalam kitab Tarikhul Islam. Sejarah Rasul, beliau iduik hanyo 63. Kato beliau, "Umur umat saya lam yazid wa lam yanqus." Ndak jauah bezo doh. Kok balabia ndak bapo labia, kok kurang ndak bapo kurang. Rasulullah 63 tahun. Ambo raso Buya Abbas awak lah labiah 60. Iyo, Buya? Lah 63. Ah, nunggu aia teh leh. Maaf dah, Buya. Ha. Acik Zam 60, Acik. Acik Zam dan 60. Kalau samo jo Rasulullah tinggal 3 tahun lah. Ndak lamo lah. Ya, kalau Acik Zam dan sampai 63, kok hanyo 61? Bapo tinggal lah? Bapo tinggal lah? Sudah pemilihan umum ko pai lah. Untunglah ado ketua awak tadi, ketua KAI Permadi tu. Ha, lai loweh dek tanah awak kan. Artinyo, amak ayah, bilo Allah Ta'ala nyuruah awak pulang, ndak ado mintak ancik doh. Ndak buya ambo nyo doh, tamasuak acu den ko, tamasuak dek Iyan. Tamasuak dek Iyan. Ha, jadi persoalannyo apo? Abih dunia ko masuak alam kubur. Alam kubur adolah alam yang sangat dahsyat. Nan kaduo, alam kubur adolah alam yang sangat mengerikan. Alam kubur adolah alam yang sangat menakutkan. Ndak ado ciek je doh. Apo nan awak bayang, contoh apo lah gang kubur ni, ya? Contoh apo nan awak bayangkan? Tidak seperti itu. Ha, cuman awak selalu minta, "Ya Allah, mati kami nan dahulu tu bagai Allah Ta'ala, raudhatum min riyadil jannah. Jadikanlah kubur kami, jadikanlah kubur amak ayah kami, saudara-saudara kami, raudhatum min riyadil jannah, bagaikan taman sarugo." Taman sarugo tu macam apo, Ustaz? Sab'ina zira'an, 70 hektar tanaman hijau. Togak awak di ateh gunuang, mamandang awak 70 hektar. Itu ndak sampai mato doh, manambang ka tapi doh. Katiko awak pensan manengok tu, ha, datang huru-hara kiamat. Wak sakajap, padahal lah jutaan tahun wak barado di dalam kubur. Kalau kubur itu raudhatum min riyadil jannah. Tapi kalau tasuo di awak kubur tu, nan sangat, nyo ado limo sabato kalau lai awak, ya, salalu mantau urang mati ka kuburan, ado limo palajaran. Partamo, alam kubur adolah alam yang sangat sompik. Digali dek urang, bueklah lahat, masuak ka dalam, tutuik jo papan lahat. Ndak dapek bapo je doh. Ditimbun tanah basasodo, dipadek, kok buliah lah dipadek dek jo alat, apo namo tu, Pak Wali, nan macam tu lah. Alat PU, kalau dulu PU namonyo tu, alat pamadek tanah tu. Tapi karano tahriman wa takriman, karano mamuliakan yang di dalam tu adolah manusia, basambuiklah tanah tu elok-elok, bapijak, nan namonyo tanah itu totap dipadek. Lai paham saudaranyo? Sangat sompik. Yang kaduo, alam kubur adolah alam yang sangat kalam. Makonyo dalam Al-Quran itu, kubur itu disebut zulumat. Kalau dulu kami diaja dek buya-buya ko, dalam ilmu nahu, itu namonyo zulumat itu mutaaddi. Mutaaddi itu bahaso awak bersangatan gelap. Kalau lah mati lampu ko, kolam. Itu namonyo lazim. Masih ado tando-tando cahayo, tabayang-bayang ka ketek tu lazim. Tapi kalau mutaaddi bersangatan gelap, mako bukan kolam, tapi indak nampak, indak dapek disabuik doh. Entah ijau, entah kelabu. Ko ndak ado tando-tando. Kan awak lalui tu. Yang katigo, alam kubur nan awak masuak itu yang sangat mangerikan itu adolah sangat dingin. Mohon maaf, rakan Buya Abbas jo anggota-anggota tukang manggali tanah. Kok lah tagali sameter tanah tu, ya, cubolah duduak dalam tu, ikua ko basah tu. Apo lai sameter atau, apo, dakek 2 meter. Satinggi togak tambah sajongka awak ko. Sakajoknyo basah awak tu. Masuak awak ka dalam tu sangat dingin. Sangat dingin. Samantaro pambaluik badan kain kapan nan tigo lapih. Contoh ko tinyo. Tigo lapih. Itu pun ndak awak punyo, iuran masyarakat 2.000 sabulan. Bapo? 2.000 saminggu? Ha, ndak lamo doh mati bapakai tu, ah. Berarti kalau contoh itu, awak wak bokain masyarakat, awak ndak asoto mambayua, yata'allaqu minas sama'i wal ard, digantungkan pahalo awak dek Allah Taala antaro langik jo bumi, sabalun utang iko dibayua. Nah, makonyo amak ayah pulang ka siko suok pagi, pailah ka pasa, bolilah kain kapan masiang-masiang. Yo mati wak suok lai kain awak nan awak bo. Lai paham nyo? Oh, dah soto dan bayunyo, Ustaz. Alhamdulillah. Kok indak? Oh, sakali nyo indak soto, Ustaz. Kiyonyo ado tan di ujuang tan wang ndak rela. Ado di situ wang ndak rela. Kan, pakai deh. Ah, potang kami pai kokin haram omong boyu. Dan nak ji dah rela. Ah, ngapo awak? Ado dalam riwayat dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Kitab Daqaiqul Akhbar ambo baco, dulu ayah ko tiok urang kurban, inyo lah disuruah dek urang mambantai kurban iko. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ado nan danga urang baco takbir, dak cano itu doh, Ustaz, dak cano itu doh, Buya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mano nan batua? Kaduo-kaduo batua. Kalau Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, batua. Tapi ado baco, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, batua. Sabab ado samacam wakaf. Tapi kalau inyo mambaco, Allahu Akbar, Allah, tu salah. Makonyo ado urang abang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, salah tu. Salah. Mungkin makasuiknyo elok, tapi bacaannyo salah. Nyo, Allahu Akbar. Allahu Akbaru. Bukan Allahu Akbara. Nah, tapi kalau wakaf awak, mulia Allah. Jadi alif itu menjadi hamzah wasal. Kalau hamzah wasal itu berbaris katiko malalukan dan ilang katiko malalukan. Berbaris katiko awak mambaco dan ilang katiko malalukan. Itu namonyo hamzah wasal. Nah, jadi datuak ko tiok urang korban inyo mambantai. Tiok korban inyo mambantai. Sampai 15 tahun datuak iko mambantai korban. Suruah dek urang. Hadiah mambantai kapalo kabau nan dikorban itu dihadiahkan oleh masyarakat untuk inyo. Pado tahun ka-16, inyo juo mambantai. Tatapi ndak dibari dek urang kapalo kabau tu ka inyo doh. Diambiak dek inyo sorang. Sabab dalam 15 tahun urang dibari tawi dek e. Nan tahun ka-16 ndak dibari dek urang, tapi diambiak dek e. Dek dalam kayakinan inyo, nyo kan rela jo urangnyo. Kiyonyo bagitu nyo maningga, dalam kitab Daqaiqul Akhbar itu disabuikkan, apak iko konai azab dek Allah Ta'ala mamikua kapalo kabau, mambaok ka kajau salapangan bola kaki. Ndak buliah baranti. Bilo baranti, dicambuk dek malaikat. Baranti, dicambuk. Mimpi urang nan iduik, hai, apak kan urang taat, urang rajin, urang soleh, urang amal apak banyak. Kok mati ko nan digugua dek Allah Ta'ala ka apak, apo aja pasal ko? Itu tio. Masuak ka-16 tu, dan ndak dibari dek urang doh, dek iyo nyo maambiak sorang. Kironyo ado sorang ndak rela doh, turun sitan umah. Ado indak sorang tu, ado nan indak rela tu, sampai iko ha, azab dibari Allah Ta'ala kan, ila yaumil qiyamah, sampai kiamat, manjujuang ko tu kojo dek yang tahu. Tolong sampaian maaf dek yang kek si anu tu, mok. Tolong relakan kapalo kabau nan den ambiak tu, tolong. Padahal masyarakat banyak rela, sorang yang ndak relanyo. Ah, jan-jan isuak mambaluik kain kapan awak, ado banyak yang tak rela. Lai paham nanya? Lai banyak ambayu ndak? Sapanjang tidak rela uang doh, mako alun bisanyo manemo amal eloknyo tu lai. Yata'allaqu minas sama'i wal ard. Allaqa yata'allaqu, digantuang bawah dek Allah Ta'ala. Ah, tu. Jadi, mako utang piutang wajib dibayar. Iyo. Sapanjang tidak rela. Ah, oke, ya. Oke. Lah, kalau contoh tu, wak jua tu kain kapan, jan kanai azab lo awak kan itu. Supayo jan kanai azab, boli kain kapan masiang-masiang. Atau banyak jalan lain. Yang kaduo adolah relakan yang telah salasai. Ado urang tuo-tuo awak manyabuik, sorang wak doakan urang, 10 ka mandoakan awak. Sorang wak lopehkan urang, 10 ka malopehkan awak. Kalau urang tuo-tuo dulu manyabuik, elok wak ka urang, nah, urang kan elok ka awak. Ah, tu yo, yo. Ah, tu mudah-mudahan yang manyambuik salamo iko tak rela diubah. Yo jan tibo lo ka awak. Hukum kausal akan tibo. Ndak tibo di awak, di anak awak. Ndak tibo di anak, di cucu. Ah, beko kaji awak, ya. Makasih. Yang kaompek, alam kubur adalah alam yang sangat sunyi. Makonyo sabuik tadi, kubur adalah mengerikan. Tak usahlah dulu di Provinsi Riau ko, ah, Biandang ajo, kampuang awak ko. Saluruah urang kampuang Biandang ko, ah, pai ka saborang. Pai ka saborang. Sosodo. Kecuali tingga awak sorang. Kikiro awak nan sorang tingga di kampuang, macam apo gaya awak? Padahal sorang banyak tanah. Tapi di kampuang awak sorang se tingga. Raso apo raso? Sedangkan ayah ndak di umah, amak ndak di umah, bini ndak di umah, atau laki ndak di umah, anak ndak di umah, awak sorang je di umah nyo. Ndak tantu kan dibuek. Apo lai dalam kubur. Makonyo dulu ado nada dan dakwah Asmidar Darwis di Sumatera Barat, terkenal dengan nyanyinyo, "Bila Israil datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Jikalau ada amal di dunia, setelahnya di pembaringan." Batantu punyo amal ibadat lah tabujur badan di liang lahat. Makonyo lagu-lagu tu dulu ibo ati awak takuik. Kalau kini ndak laku lai, ndak laku lagu tu. Ndak laku. Padahal alam kubur adalah alam yang sangat sunyi. Salah seorang presiden Indonesia yang meninggal, dia menonton dia. Lobio 3 kilo motor yang mayong di belakang. Wow, wow, wow. Ndak saketek umat kiri kanan. Motor mayong lobio 3 kilo. Berarti kalau 3 kilo lebih kurang dari siko ka danau. Lebih kurang. Begitu panjangnyo motor mayong. Tapi begitu setelah dikebumikan, setelah ditimbun, sorang juo ndak ado yang lamo tinggal di situ. Lai paham dah, ya? Ndak ado. Lah masak hutan, ya. Makasih. Oke. Alam yang sangat sunyi. Yang kalimo, kubur adalah sarang ulek. Dalam tanah tu sarang ulek. Tanah itu sarang ulek. Mako, akhir-akhir iko, amak ayah, di Arab Saudi, di Arab Saudi, banyak lah ado kubur digali, amak ayah, ulek di dalam. Digali tampek lain, ulek di dalam. Malahan basuo, ndak ulek ajo doh, api nan tabik di dalam. Timbul lo baliak, gali ka nan, api nan tabik di dalam. Makonyo sabuik kubur adalah mengerikan. Ah, samantaro awak di ateh dunia ko, tu awak nak mancari apo nan ka dibawa ka kubua itu. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai urang baiman, takuiklah ka Allah Ta'ala. Takuiklah ka Allah Ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin. Nazara yanzuru unzur. Tengoklah diri kalian, paresolah diri kalian. Ma qaddamat lighadin. A nan bao amal ibadat nan kalian buek untuak nan ka dibawa isuak tu. Samantaro awak ingin mati isuak lapang kubua awak. Iyo atau ndak? Iyo atau ndak? Lapang, torang, kamudian iyo ditemani awak oleh amal ibadat awak. Apo amal ibadat? Dalam Al-Quran nan ambo baco ado tujuah. Kalau ingin lapang kubua awak, torang kubua bagaikan taman sorga, partamo, la tusyrik billahi syai'a. Jan kalian syarikatkan Allah Ta'ala dengan sesuatu. Maksudnyo, kalau awak dalam ilmu tauhid, iman tolong diperkokoh. Iman tolong diperkokoh. Kalau tangge iman, makonyo dulu pernah jo den danga riwayat disampaikan dek Buya Abbas awak. Kalau ka nazak tu sakaratul maut, dituang pun istilahnyo aia ka dalam muncuang awak, abih sapoluang tu, ha, ndak juo lo piawi tu. Asa mantau duo dili, di situlah inyo bermain finalnyo. Sabuik, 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 nambah ayu, nambah ayu, nambah ayu. Tangge iman, hancur kehidupan. Makonyo amak ayah, untunglah di kampuang awak ko masih lai urang mambiasokan, mampadekkan, mambaco kalimat tauhid. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Untunglah di kampuang awak ko lai salalu urang mambaco kalimat tauhid, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau keadaan lain, kalau ado takziah, ado takziah, ado tahlil, bako doa mambaco la ilaha illallah. Berarti kalau ndak ado urang tahlil atau ndak ado urang takziah, berarti ndak tiado doh tahlil. Kalau ndak ado tahlil, ndak ati mambaco la ilaha illallah barami-rami. Syukurlah di kampuang awak ado tak ado, awak sudah sumbayang tahlil. Supayo apo? Supayo itu nan ka dibawo isuak. Man tarakal adatu adawah. Sesuatu itu biaso awak buek, nan kan maninggal awak suak kan mati, nan tabiaso tu itu yang tasabuik. Mano contoh? Kalau laki bini, bini jago jari limo. Hoi, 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 hoi. Jago, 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 jago. Jago laki tu nyo. Tapi dek inyo lah biaso duduak jam 6, ai jam 5 ko. Tengok jam eh. Ha, leleh, leleh kata. Nyo jagonyo, nan kan duduak jam 5 ndak amuah ko dah. Sabalun jam 6. Lah jam 6 ai, suruah pai karajo. Sabalun sampai jam 7 ndak akan bangun angaik doh. Nyo lah biaso. Lai paham dah nyo? Nan biaso, man tarakal adatu adawa. Kalau lah biaso, payah maubah. Contoh lah, mohon maaf lah ka ayah-ayah dan abang-abang, ajo-ajo dan kawan. Nan biaso mokok, ngokok. Tu kan inyo kebiasaan nyo. Cubo toga, amu cawai jo awak. Eh, lai talok noga. Takuik kan cawai, Buya. Karena kebiasaan aja. Padahal mokok bisa dihentikan. Ah, tapi dek lah biaso. Contoh tu jo urang, urang babantah, babantah, bawa awak segala macam, dek lah biaso babantah, babantah je tahu. Toga no makin sangek. Oi, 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 malu di urang, makin gas deh. Nyo lah biaso, iyo atau ndak? Lai banyak contoh tu siko tu. Jadi, kalau iman tu dibuktikan dengan apa? Amal soleh. Kalau memang iyo baiman awak, buktikan dengan amal yang soleh. Amal tu apo? Perbuatan. Soleh tu apo? Baik. Berarti perbuatan yang baik. Kojo nan elok. Awak ndak tarang kubua, tapi kojo elok, ilang-ilang timbua. Antu ilang-ilang timbua dek nyo. Eh, sumbayang kojo elok tu ndak? Tapi ilang-ilang timbua. Kadang ilang, kadang sumbayang hari Jumaik dah, hari Sabtu, hari Ahad lah ilang lah baliak. Apo jak racu, patang lai sumbayang kan ilang lah baliak, ulang liak suak kau. Andua ulang baliak ni, andua ulang baliak, ado jo kini lah, andua ulang baliak dah, Buya. Ulang lah suak hari Jumaik deh. Nan Senin, Salasa, Rabu, Kamih lah ilang pulo. Komuah. Dan ado takanang dek nan simiso. Ado tu di daerah mandi di Mudiak Tanah Luka sampai ka siko. Ado lantak, ilang timbua. Kadang ilang. Timbua lo liak di dulak. Lantuang jo sabuik, lantuang jo batu. Lantak apo namo, dapek namo? Lantak apo namo? Sangaik ketek, lantak apo namo? Nyo ilang-ilang. Kalau urang tu sumbayang ilang timbua, apo namo? Ndak ado yang namo Pak Wali. Nah, urang tu. Awak pun, bapo ndak tarang kubua awaknyo kira, ha? Ha? Lantak apo namo? Nan ilang timbua ado namo, tapi ado namo siko ndak sato dah. Aco lah itu. Jadi, amal soleh itu, perbuatan nan elok itu, jan bertahan. Makonyo amak dan ayah, selalu buya-buya awak baco doa, ado selalu dan baconyo. Nah, selalu dibaco dek buya awak, dan selalu dan simak di belakang. Sangat dan sangat harap dan Allahumma hdina ila siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-solihin. Ha, selalu dibaco dek buya awak. Cubo. Allahumma hdina ila siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kami ke jalan yang luruih, ya Allah. Mano jalan luruih tu? Minal anbiya, nabi-nabi. Awak ndak nabi tu. Auliya, wali-wali Allah. Ndak, awak ndak wali-wali Allah. Syuhada, yang maninggal syahid, awak ndak doh. Urang soleh-soleh, awak ndak juo doh. Ah, baa pun caro awak di jalan nan luruih, nyo ndak masuak awak ka dalam ko dah. Ka mano kan masuak? Potang 17 Agustus, diposting dek Pak Wali ko, babaris-baris awak di desa ko. Iko baris SMA, iko anak SMP, iko anak pesantren, iko anak SD, iko aparatur pemerintah, iko namonyo penjabat-penjabat. Barisannyo masiang-masiang. Ndak ado nampak di dalam situ tu, anak TK masuak ka barisan ka SMP. Atau anak SMA masuak ka barisan ka SD. Ndak ado nampak dah masuak tu. Masiang-masiang masuak dalam barisannyo. Iyo tu ndak? Kini awak urusan pemerintah ndak ado, dengan penjabat ndak ado awak. Jo awak ndak penjabat. Kemudian tokoh masyarakat ndak jo, SMA ndak jo, SMP ndak jo, pesantren ndak jo, SD ndak jo, TK awak ndak. Mano barisan awak turun bawah kayu tu kah? Ulun dek samuik kaki tu. Nyo ndak ado barisan awak ka mano kan nyo ado? Lai paham nyo? Makonyo amak ayah, buek masuak ka dalam barisan. Salah satu kata Allah Ta'ala, "La tusyrik billahi syai'a." Kalau kalian ingin lapang kubur, ingin tarang kubur kalian, itu jan kalian syarikatkan Allah. Buktikan dengan amal soleh. Ah, sumayanglah kalian. Dan ndak kan, oh, kurban, infak, wakaf, sadakah, inyak, dan itu. Sumayang je jadi dah tu. Sumayang. Batanyolah dan ka amak-amak jo kakak dan ko. Ha, amak-amak, kakak dan, kalau lai laki sumayang sonang ati tu ndak? Kalau laki panduto sakik ati tu ndak? Caraikan ajo. Ha? Kok buliah lah urang tino mancarai awak? Dan yakin Pak Wali, jalan Lobo Itam tu asa banyak-banyak manyantan gilo. Nan bakojo urang tino, nan balanjo, nan masak, nan mancuci, nan manyantau anak ka sakolah, manjapuik anak. Anak laki. Buliah urang tino nyo tu tolaknyo, Buya. Ah, tu dia. Kironyo amak ayah, tautamo cucu deyan, kebahagiaan dalam rumah tanggo yang sabotulnyo nan dimintak dek urang tino adolah laki nan sumayang. Bialah ketek piti, tapi lai sumayang. Iyo atau ndak? Idealnyo, inyo sumayang, piti banyak, kan iyo tu, yo? Tapi kalau lai sumayang, piti ndak nawo, awak diantam deh. Iyo atau ndak? Nah, munyo tutuik muncuang dah, cuy, tu je. Itu. Ah, makonyo kadang-kadang tabalio awak di kampuang sabagian. Urang tino rajin sumayang, rajin bawirid. Awak urang jantan sabagian ndak amuah sumayang doh. Padahal Al-Quran maaja awak, Allah Ta'ala maaja awak, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itu adalah imam, pemimpin bagi padusi. Iko tu suruah dek bini sumayang lah, ngaco. Aja ni lah kau suruah sumayang lah. Ngarati dan nyo urang, ngarati dan. Kadang-kadang kalau nengok pak amak-amak ke, pak wali ibo, dan nengok deh. Kajok-kajok kanai oyok, kajok-kajok kanai oyok. Mintak kanai oyok jo. Sabuik kanai oyok jo. Iyo tu ndak? Ha, kan, ha? Tu satu, ndak berpanjang-panjang. Jadi, kalau ingin torang kubua awak, ingin lapang kubua awak, syarat partamo, kato Allah Ta'ala, jangan syarikatkan Allah dengan sesuatu, melakukan amal yang soleh. Buatlah kojo yang elok. Salah satu kojo yang wajib partamo adolah aqimus shalah. Sumayanglah awak. Yang kaduo, ingin lapang kubua, ingin torang kubua, bagaikan taman surga. Apo syaratnyo, Ustaz? Birrul walidain. Amak jo ayah jan dilupokan. Di siko tu kadang-kadang awak konai. Awak pai nganyia, awak pai, apo, ciduak apo tu namo tu? Longgian. Dapek lauak. Batu, lalu rumah amak. Jankan lauak ni sisiak nak singgah. Ibo ati amak. Nak ka mintak amak ndak ado. Lalu muko mamak, badoso-doso ngan awak. Bo jo laki bini, bo bini awak, bo anak awak. Batanyo amak, "Anak den yan jago dah, nak?" Itu anggahnyo, tapi atinyo konai. Makonyo, Bapak dan Ibu yang terhormat, kalau kini awak yang ado kini ko, ingin awak Allah Ta'ala tu ridho, ingin zoki murah, ingin mahasiswa sukses, ingin awak nak mandapek kojo, ingin awak disonangi dek urang, iyo, ambiak karidhoan Allah itu di talapak kaki amak dio. Di talapak kaki amak dio. Ridallahu fi ridal walidain. Itu Rasulullah nyabuik. Karidhoan Allah talotak di ridho amak jo ayah. Kini bapo caro Allah Ta'ala ka ridho amak ayah bajadian musuah? Balawan jo amak jo ayah. Ngapo amak ko? Kalau ni awak kalau muda, apo den catuak amak ko? Oh, mak kan dicatuak deh. Cubolah, abang-abang curian. Icio, apo di ii teh? Ah, ni tiok darah, sambuik. Lain darah ko capek ka rumah sakik. Lain dah. Apo, Pak? Tolong, tolong den, tolong. Eh, ngapo, Pak, ko? Tolong den, dah, ko tolong, pareso. Darah nan manitiak itu adolah darah amak jo darah ayah. Yang mangalir dalam sel awak 8.880 sel dalam diri awak ko, ka ateh ka bawah, ka ateh ka bawah, ka ateh ka bawah, yang diombuih dek jantuang, langsuang ka bawah anak awak iko, itu darah amak jo darah ayah. Jadi urang awak sampai kini, bakobun ko awak, petani ko awak, pedagang ko awak, ahli siasah politik ko awak, mubalig ko contoh den, buliah apo, mangaji ko lah kamudian, guru ko awak, dokter ko awak, siapo je lah awak jadi urang kini, iyo, itu bukan dek awak, tapi dek perjuangan dan doa amak jo ayah. Lai paham dek nyo? Ah, kini kanapo banyak anak-anak awak kini ndak berhasil? Nyo codiak-codiak, tapi ndak berhasil. Amak ayah ndak dibawo bakawan dek tu, bawo balawan dek. Potang ado kasus. Iko omaknyo baumua 74 tahun. Iko anaknyo tino. Anak tino ko dulu, iko cocondo kolak kamudiak, cocondo kolak kamudiak. Dijual dek amak ko tanahnyo. Ah, boli kek motor untuak anak ko, yo sonang anak pai kolak kamudiak pai bakojo. Kini amak ko sakik. Sakik amak ko. Sakik amak ko, dijual lah motor ko. Padahal mamboli piti ko dulu ko, motor ko, piti amak, tanah nan bajua. Ah, kini amak sakik, dijual lah motor untuak baubek. Nyo anak ndak mandang doh. Bagitu motor dijua, dituntuik dek anak ka polisi, omak den dijua motor dek yan dek. Eh, kini amak dalam panjaro. Cubo bayangkan. Nan dijua dek amak ko motor inyo. Ndak motor anak doh. Anak nan mamakai salamo ko. Contoh itu, ha. Urang tuo manggodangkan awak, manyonangkan awak, kini urang tuo dipanjarokan. Berarti urang tuo dalam panjaro itu menunggu saat kematian. Samo tio kalau contoh itu. Apo namo, Ustaz? Samo tio anak mambunuah amak. Lai nampak adonyo? Ah, makonyo ingin torang kubua awak, ingin lapang kubua awak. Amak diamakkan, ayah diayahkan. Ndak ado saurang juo amak nan baniat buruak ka anak. Ndak ado pulo saurang ayah nan babuek buruak, nan baniat buruak kapado anak. Mohon maaf dan amak ayah. Sakitar tahun 92. 92, mohon maaf, di Pekanbaru tu dulu terkenal dengan, kalau dulu namo telijo namo. Kalau kini namo lokalisasi. Sampai den bawirik ka kin, diutus den. Diutus dek Pak Wali Kota. Itu mohon maaf amak ayah, walaupun salah kojo urang tino ko, baranaknyo, onaknyo ko diantar pesantren, Pak. Ka pesantren, onak. Dibuatkan musabaqah tilawatul Quran dalam komplek itu. Komplek tu, ha? Lokalisasi. Baso awak, baso awak istilahnyo lokalisasi. Kalau kini namonyo, itulah. Teliju dulu namo. Ah, dibuek musabaqah. Inyo jo inyo dan anak-anak inyo sagalo macam. Cubo. Hebat-hebatnyo mangaji. Anak-anak pesantren, ndak ado amak dan ayah saurang juo baniat buruak kapado onak inyo doh. Apo lai awak urang kampuang? Iyo tu ndak? Tapi awak banyak nan indak mangarati kapado urang tuo. Kini urang tuo lah lisuik, kini urang tuo ndak namuah lai. Bapo caro, Ustaz? Di agamo masih ado caro. Oh, den ndak buek elok ka amak ayah. Amak ayah ndak ado lai. Bapo caro? Buek elok ka kakak amak jo kakak ayah. Ndak ado lai, Ustaz. Adiak amak jo adiak ayah. Ndak juo ado lai, Ustaz. Sapo ko mua kawan amak ayah ko di dunia, sapo? Sonangi mereka. Sonangi. Iko jo kato urang tuo awak, bueklah amak urang, amak awak, ayah urang, ayah awak, datuak urang, datuak awak, niniak urang, niniak awak. Makonyo urang kampuang awak bapantun, kalau pandai bakain panjang, lobiah lomak pado bakain saruang. Kalau pandai baamak somang, lobiah sayang pado anak, pado amak kanduang. Makonyo kalau ado anak-anak awak, adiak-adiak ambo, pai kuliah, pai bakojo, cubolah buek amak urang codo amak awak. Insya Allah, di mano je lah awak, di mano je lah awak, murah rasaki, urusan salasai. Ah, ko jan kanai buek amak urang lai, amak awak ni ndak codo urang awak buek. Apo caro? Oh, lainnyo Ustaz, dan lainnyo Buya, dan lainnyo Angku, amak den hormati, patuik den janguk, patuik den bai, patuik den sonang, bagus. Tapi kejo mintuo ndak balelok. Ah, ko ti calakonyo. Amak baantau lauak, amak baantaukan nasi, amak babai nasi bungkuih, amak baantau dagiang koroban, nan mintuo ndo basapo-sapo do. Apo bezo, Ustaz? Ndak ado bezo doh, Mak. Iko amak kontan, iko mintuo. Tu tino. Bia mintuo tino, bia mintuo jantan, siapo je lah, samo statusnyo jo amak awak, jo ayah awak. Mano contohnyo? Satu, iko mintuo tino den Yan. Jo mintuo tino satu, tidak batal wudu salamo-lamonyo, walaupun den Yan carai jo anak inyo. Jo mintuo tino tidak buliah nikah, haram hukum salamo-lamonyo, samo dengan amak kontan. Jo amak ndak batal wudu, jo amak ndak buliah manikah. Contoh tu juo jo mintuo, ndak buliah nikah salamo-lamonyo, walaupun awak carai jo anaknyo. Contoh itu di agamo, amak salamo-lamonyo, ayah salamo-lamonyo. Makonyo mungkin ndak bisa awak samo, oke, amak ko 10 ribu, keknyo 5 ribu. Ndak apo juo dah. Tapi wak hormati. Jan dibezokan antaro amak kanduang jo mintuo. Kok jo mintuo elok, jo amak ndak elok, elok jo amak, jo mintuo ndak buliah elok, siko tiok iduik awak ndak tonang dah. Lai paham dah nyo? Lai elok-elok jo mintuonyo. Nyo mintuo ko duo pakaro jo, ado mintuo nan elok, ado lo mintuo nan cilako, ado lo nan caro. Maupun caro awak ka carai jo anaknyo, tu ti kau baco deh. Amuah jo kau, amuah jo kau. Lah 12 tahun kau jo inyo, ndak baubah kain kau dah. Tingga lah doh. Ado lo mintuo nan caro tu dah, co. Nah, kadang ado mintuo nan sakali caro tu, nan tingga no nak kali. Bukan tino samuanyo. Mak, baru ya. Ya, alhamdulillah, ndak ngangan aja dah. Mintuo nan pun lah maninggal lah. Mintuo jantan maninggal di Mokah. Soto dan mamandikan, soto dan mangapani, soto dan mamikul ka Masjidil Haram, soto mantau ka kuburan. Anak bini pun contoh tu juo, lah 34 tahun barumah tanggo. Ndo tabanta doh. Tadi tu sabuik di, dan wirid dan di mano abang wirid? Tadi biandang copek pulang mucu. Awak alun beres pulang ya Buya. Apo caro ado Buya anu tu dah? Nah, yang katigo, nyo ndak banyak ngurai. Yang katigo, ingin lapang kubur, ingin torang kubur, bagaikan taman sorga. Jutaan tahun pun awak dalam kuburnyo, hanyo takjub, asa sakajap ajo nyo. Nan katigo apo? Silaturahim. Sambuang silaturahim. Sumayang taat. Ka amak ayah jo mintuo elok. Tapi jo tetangga ndak baleh elok. Ado do tanah daerah sitan, amak ayah. Urang wabang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Urang wabang. Masajik dakek umahnyo. Tapi sumayang ton kokin, ton kokin, ton sitan sumayang. Ndak masajik ka umahnyo sumayang doh. Nyo ndak buliah tu kokin, lain. Tu apo dek kokin sumayang? Indak elok-elok. Lai antu nanya. Apo cako tu? Indak, wah, elok, eh. Nah, urang nan contoh iko sumayang ado, ka amak ayahnyo elok, tapi jo tetangga ndak bakatahuan, jo urang kampuang ndak basapo-sapo. Iko amal ibadat ndak ubah contoh. Tolu ayam diobui, lah masak wak bukak, kusuang isi di dalam. Ah, makonyo elok-elok dalam masyarakat. Mako samo dek Pak Wali tadi, kalau elok-elok ajo urang datang, so mambuek saki awak, jambatan iyo juo, jalan ka Sembat iyo juo, kan itu. Ah, itu ah, intai kau duo je lah, pe kau duo tu. Kau duo tu. Suai? Jambatan dapek, jalan dapek, contoh itu. Ka Bang Bro tu, suai, ndak duo tu, tigo, kai.